Өлүөхүмэҕэ Афанасий Филиппов Чоллоон бирииһигэр дуобакка күрэхтэһии буолла. Манна куораттан спорт маастардара тиийэн оонньууну сэргэхситтилэр. Өлүөхүмэ оройуонун Хоро нэһилиэнньэтиттэн төрүттээх Афанасий Яковлевич Филиппов Чоллоон Өлүөхүмэ оройуонугар бочуоттаах убаастабыллаах киһитэ буолар. Кини сырдык кэриэһигэр анаан төрөппүт уола Филиппов Андрей дойдутугар кэлэн Хоро нэһилиэгэр республиканскай дуобат күрэҕин арыйбыта. Уонна аҕатыгар анаан Арай диэн ааттаах кинигэ суруйан таһаарбытын презентациялаан көрдөрбүтэ. Дьэ, арай диэн тыл булка олоххо адьаххай сыана. Онон бу маннык кинигэни бу бастакы партията 100 штука таҕыста. Киин куораттан үс спорт маастардара кэлэн оонньуу сылдьаллар. Аҕам бу Өлүөхүмэ сиригэр дуобат сайдарыгар кылаата улахан, ону дьоҥҥо өйдөтөн диэн кини кэриэһигэр бу аҕыһынча киһи мустан дуомакка күрэхтэһэ сылдьаллар. Инньэ гынан бастакы туурга Дуомакка республикаҕа уонна Россияҕа биллибит Нахова Даша, Ксения аҕалара Нахов Владимир маастары Аргунов Саваны кыайда. Виктория Платонова, Сергей Лефу, Максим Копылов, Саха телевидениетэ, Өлүөхүмэ.